Tervist, sõbrad, mina olen Taifun Demirci. Sõbrad, kõigile teile uue päeva puhul suur kallistus, lugupidamine ja armastus. Olen jälle kogunud enda kõrval oma lõvid, tiigrid, isandad ja pašad. Kõik mu kallikesed on kohal. Nüüd olen ma hommikust saadik ühe kohaga tegelenud. Te teate, et viimati tegime lastele hea treeninguala. Kõigile meeldis mu tehtud uks väga. Kõik kiitsid seda. Tänan teid kõiki ilusate sõnumite eest. Olge terved. Seal näitas suurmeister Taifun Demirci oma tööd ja pingutust. Tede, ta tegi imelise meistriteose. Nüüd teen täna ka uue puuri. Praegu on Isabel Hanõm kodus. Vend, tal on karuvahetusaeg, teadagi suvi. Tal tuleb väga palju karva. Ma ütlesin, et Isabel ei hakka enam toas olema. Me peame selle tüdruku sealt välja tooma. Ma olen talle hommikust saadik kohta ette valmistanud. Nüüd ma näitan seda. Meil on ka külalised. Ule, Uigar, tule siia, tule! Karismaga sündinud, Anatooliast pärit Uigar. Kuidas läheb? Väga hästi. Vaata, Uigar, ta on nii hea südamlik vend. Vend helistab kogu aeg, ei küsi minu kohta, ei küsi, kuidas mul läheb, küsib, kuidas süslül läheb. Ta on süslus täiesti vaimustuses, helistab mulle kogu aeg, kuidas süslül läheb, mida süslu teeb, kas sa armastad süslud väga? Tegelikult ta ei armasta ainult süslud, vaid kõiki koeri väga. Seda armastan ma ka väga. Ka tema puhul kehtib, et puud painutatakse noorena. Vaata, sa pead selle armastuse juba noores eas sisse juurutama, et kui nad suureks kasvavad, kasvaks üles südametunnistusega ja halastav põlvkond. Poeg, sa lähed natuke liiale, aga... Kas sa armastad kutsikat väga? Hommikus saadik on ta kõik koerad üles võtnud ja neid süles järjekorras ringi kandnud. Muide, ta ise on poksija, näita nüüd oma muskleid. Ta sai Türgis 3. koha, aga lapsele tehti liiga, muidu oleks ta ju esimene olnud, eks? Tema vastu pandi keegi nagu mina, kas see on tõsi? Lapsele tehti liiga, tema lootused murti, aga mina usun sinusse. Unusta Türgi, sa saad maailmameistriks, eks ole? Sa ei tohi kunagi oma sihikindlust kaotada, eks ole? Kui sul järgmine matš tuleb ja mul võimalus on, tulen vaatama. Aga kui peksa saad, siis annan mina ka sulle veel. Kas sõidar? Olgu. Mu lõvike. Nüüd tule, ma näitan teile puuri. Tamla võttis Roki sülle ja nad tõid mulle ka palju kingitusi. Ma näitan teile varsti ka kingitusi, aga kõigepealt tulge vaatame meie puuri. Tamla, sa jäid hiljaks. Jah. Sa jäid sütrile hiljaks. Nüüd, sõbrad, vaadake. Nüüd, siin oli meil selline puur, te teate, ma mõtlesin selle tagumise osa ära kasutada. Miks? Nüüd siin on üks süsteem. Ja ma ütlesin, et Isabel olgu mul silma all, et ma saaksin teda siin rahulikult jälgida. Tegime suure puuri. Kus see meeter on, Uigar? Uigar, vaata neid kohti. Otsi mulle see meeter üles. Vaata sinna. Miks sa näärad, poiss? Neia see miiter üles. Ma ütlen sulle mõõdud. Miiter, siin see on, oota. Vaata, vend, las ma räägin sulle nüüd meie puuri pikkusest ja laiusest. Võta ka eespoolt üles. Tule mu selja taha ka. Uigar, hoia seda, vaata, vend, sina. Mine otsa juurde sinna. Kui palju tuleb? 3 meetrit. Vaata, 3 siit, 3 siit. Uigar, hoia ka sealt. Hoia, vend. 3 sealt. Siit on 2,80. Ehk siis 3 korda 3. 3 korda 3. Siia tegime suure ja ilusa puuri. Sisemus on ka selline. Siia panin Isabelli kuudi. Panin selle alla paleti. Nüüd on meil siin ka üks tool. Ma toon ka Isabelli tooli ja panen selle siia. Väga ilus puur sai. Ülemise osa teen ka võrguga, et ta välja ei hüppaks, sest Isabel hüppab ja põgeneb igalt poolt. Siia tegin ka ristikujuurise lati, et see hoiaks ära paindumise. Kuna latt on õhuke materjal, siis see paindus natuke, aga me kohandame seda veel. Aga üldiselt, kuidas puur välja näeb, sõbrad? Vaata, meie uks on selline. Nagu näete, pole me veel liuglukku teinud. Koertele meeldis see nii väga, et nad käivad pidevalt sees ja istuvad seal. Eriti tede ja nore. Aga vaata, kui me ka katuse peale paneme, siis on kõik väga mõnus. Me teeme Isabelile ilusa villa, kas pole? Väga ilus. Kas me tegime hästi? Ma olen sellest kohast vaimustuses. Sa oled vaimustuses, eks? Oota, võtame selle tooli ka sealt. Meie tüdruk saab seal ilusti puhata. Nüüd, oota, las ma võtan selle ise. Oota. Kuulge, te ju teadsite, et ma olen lihastes, eks? Nüüd. Seda. Sel viisil.
kas ma peaksin Isabelile midagi muud tegema sinna teisele poole? minu arvates on see koht väga ilus. Kas ma peaksin selle sinna nurka viima või? Las see jääb siia. minu arvates on seal parem. See on 0-X. Noora, mu tüdruk, sa tulid ka kohe. Vaata, koerad heitsid kohe maha, sõbrad. Noora, kas ma teen selle koha sulle? ta istus siin rohkem kui Isabel. Noora käib niikuinii kogu aeg selles puuris. Panime ka tooli sinna, nüüd ta ei lahku siit enam. Mu lõvi tüdruk. mu väite tüdruk tuli ka siia. Kas tema on ka seal? Oota, jooksu, Igar. Mine ette, paneme kõik need siia kinni. tule, Dede. Dede, ära tule. Olgu, kui te ei taha puurist välja tulla, siis jääge kõik siia. Olgu. Olgu, mu lõvid. Paharetid. Mis sa arvad, vend? Kuidas on puur? Ootan 10 palli süsteemis hinnangut. Nüüd. Teeme selle ülemise osa ära. Selle ülemise osa võrku ei ole me veel kokku keevitanud. Tulge, hakkame neid kokku keevitama. Pärast seda hakkame kingitustega tegelema. Nüüd tegime väikese pausi, sõbrad, keevitamisele. Selle osa tegin ära, nüüd on kingituste kord. Uigar ajas peale, et kuule, jäta see keevitamine, näita kingitusi. Mis sa teed, rumal poiss? Ulakas Ares, minu lõvi, kas lasen su lahti, Paša? Täna, sõbrad, kutsusin loomaarsti. Teate küll, ma ütlesin, et üks lammas on tiine. Kõht oli väga suur. Vaatasime ultraheliga, aga kahjuks ei olnud tiine. Ausalt, see, et ta tiine ei ole, tegi mind väga kurvaks. Nii see tõesti paistis. Luum on natuke liiga paks, sellepärast ütleski nii. Tulge, istuge nüüd, ma panen silmad kinni, kas tuleb üllatus? Oota, Noora, istuge nüüd mõlemad sinna, ma ootan nüüd põnevusega. Nurhan, anna ükshaaval. Oo, kas see on prožektor? jah. Kellele see pähe tuli? Sa oled kõva mees, tõesti kõva mees. Vaata. Sellist teist ei ole olemas. Mitu tükki on? Hoho, mitu te ostsite? Oota, Dede, oota. Sulle pole midagi, poiss. Seekord on kingitused mulle, oota. 3 tükki. Suur aitäh, tänan väga. Lisaks on veel üks lamp. Mis see on? Laagrilamp. Hoia neid korraks, Uigar. Avame selle nüüd. Ja neid pole ka ainult üks. Laagrilamp. Laetav. Mitu tükki? Ohoo, kas ostsite 2 tükki? Suur aitäh. Vaata, mitu päeva tahtsin farmi selle prožektori panna. Mul oli just seda vaja. Õhtuti oli siin väga pime. Te olete tõesti super. Taivo, me toome sulle neid veel. Oota, üks hetk. Ärevus. Oota, üks hetk, Raune. Kohe näitab. Kas sa tood veel? Ära viitsi, tõesti. Milleks veel vaja on? Ära viitsi, aitäh sulle väga. Paneme need siis täna konteineri juurde üles, eks? Seda oligi vaja, vaata, väga hästi läks. Mis see on? See on väike, aga armas asi. Mis see on? Kas on kaardilugeja? Mis? Kas on kaardilugeja? Mis? Laadija. Laadija või? Jah. Mis laadija see siis on? sa saad kõike laadida. Tundub, et see on laadija. Oota, vaatame seda. Mälukaart, lugeja, kõik on olemas. Mis veel on? Üks kilekoti täis. See meeldis mulle. selle valis sulle mu õde välja. Oota, las ma proovin. Võta need. Kas see parfüüm on hea? See on mu lemmik meeste parfüüm. Vaatame, mis see siis on. Võta. Vaatame. See ei käi ainult valguse saamisega. Ausalt öeldes see lõhnab imeliselt, tõesti. Ma kohe pritsin seda palju peale, ausalt see lõhnab suurepäraselt. Tõesti väga hea, aitäh sulle. Vaata, ta võttis kõik, mida vaja oli. Mis see on? Poiss, ma saan teiega veel infarkti. Ausalt, ma saan teiega veel infarkti. Las ma vaatan. Seda meeldis mulle ka väga. Kas see on rahakott? Vaata, mis rahakott see on. Kaarditasku. Kas pole nagu kaarditasku? Sinna mahub väga palju raha. Kas sinna mahub palju raha? Miks sa siis raha sisse ei pannud?
sa ei pannud. Miks sa raha sisse ei pannud? Suur tänu, meil on nüüd ka ilus rahakott. ma arvan, et sulle meeldib see väga, Taifun abi. Mis see on? Kas see on noatup? jah, taskunuga. taskuluge. vaata, te olete mulle kõik vajaliku kaasa võtnud. mitte ainult noatup, vaid taskunuga. Oo, vaata seda. Isegi lasinuga. Lasi on seal ka näha. Suur tänu. Vööle. ma ei tea, mis see on. See kinnitatakse vöö külge, vaata. Nad on tõesti kõik vajaliku kaasa võtnud. Mis see on? mina ei tea, seekord teab seda Uigar. selle võttis Uigar. Oi, mis see nii pehme on? Nagu mingi jama. Mis see siis on? Oota, ma vaatan. pane see sinna sisse, muidu ajad kõik maha. seekord vist meeldis see mu isale. Mis see on? tundub, et see meeldis mu isale. see on vist lukk, eks? Ema, mis asi see küll on? see vist meeldis mu isale. Poeg, see on konks. ausalt öeldes seda ma ei tea, mis see on. vist on konks. Mida ma sellega peale hakkan? ma ei tea. See on tavaline konks. või kas sa, Uigar, ostsid konksu? Kas sa ostsid konksu? Milleks see oli? ausõna, selle andis mulle mu isa. Kas su isa andis selle? Uigarile see ei meeldi, aga sa ütled, et isa ostis selle. Ausõna, kas see on tõesti nii, Uigar? Tõenäoliselt on see konks. Ma ei tea, milleks see on, aga vaatame ja saame teada. ma arvan, et see on midagi, mis sobib sinu koerakuutide jaoks. sellepärast ta selle võttiski. Mida me sellega koerakuudis peale hakkame? ma ei tea. Mul ei tulnud see pähe. Kes teab, kirjutagu. Sa ei saanud päris täpselt aru, mis see on. Konks, aga ma ei tea, milleks seda kasutatakse või mis eesmärgil. Suur aitäh teie kingituste eest. Pole tänu väärt. Suur tänu teile. Te tegite mind väga õnnelikuks. Muide, sõbrad, vaadake. Nii on ka YouTube'i kanal. Kas kanal nimi ei ole Uigar Tamla? jah. Ma panen ka sinna kirjeldusse lingi. Ju palve teile on, et minge ja tellige ka nende kanal. Kirjutage nende videot alla, et tulime Pitbull Islesi TV-st. Kõigile meie poolt tulijatele pange süda, eks. Kas on korras, lubad? Minge sinna, sõbrad. Tänan teid veel kord. Nüüd jälle puuride juurde. Lähme, või tulge näitame kõigepealt esimest last. Õhtu on käes. Olen hommikust saadik sellega tegelenud. Täna oli ka ilm väga palav, sõbrad. Näitan ka meie treeningala viimast olukorda. Essiosa pole veel valmis. Panin Reina sinna päeval, mäletate? Reina põgenes sealt 5 minuti pärast, sõbrad. Põgenemise põhjuseks oli see, et alumine osa jäi lõpuks lahti. Vaadake. Kuidas minu tehtud koht välja näeb, mulle väga meeldis. Kas pole ilus? väga hea, ma olin vaimustuses. Laseme koerad siia lahti, treeningala ka selle ukse all on ju. Vahe lahti, kuna põrand on kaldu. Ma lihtsalt ei viitsinud seda kohta kaevata. Tegelikult, kui ma oleksin selle koha üles kaevanud, oleksin selle täiesti siledaks teinud. Aga vaata meie uus puur, kui täpselt see paistab, kas sa näed? Peaasi, et mul tuju oleks. Vaata, siin sai jovik puhtaks. Nüüd viskame siia veel natuke kive. Isjusa teeme ka ära, siis koerad enam sealt läbi ei pääse. Näita nüüd neid lõvisid siit kaudu. Tüdrukud, mida te teete, Harli? Kas ma lasen su lahti, kallis? Noh, kaunitar. Lasen lahti. Laseme nüüd lahti, las ta käib ringi. Pontsuk! Kas te jälle kogunesite, poisid? Muidugi, kõhud on tühjad, eks? Vaata seda kambat. Kui neil kõht tühi pole, ei vaata nad mul otsagi, tead sa. Olgu Pontsukile ja Karamellile ei taha ma liiga teha. Nemad on natuke paremad ikka. Teised ei vaata mul otsagi. Nad on nüüd hulluks läinud. Poiss, te olete kõik puurid ära määrinud, noh. Kuule, mis seis seal on, poiss? Mis värk sellega on? Isa Hektori väärikusel ikka midagi. Maashallah mu pojale. Mu lõvi. Täielik karisma kehastus. Oota, Marla saab pahaseks. Harli, tule siia, kaunitar. Laseks mu Harli korraks lahti. Tule, tutvuge Harleiga. Tule. Harli ostsime just hiljuti, väga ilus. Raki! Ole tark. Kuidas? aga kui ta midagi teeb? Aga kui ta rebib mind täiesti tükkideks? Taifun, vaata, ma ei karda, aga seda ma kardan. Ei, vend, ära karda. Kas ma laseksin neil sind hammustada? Sa võid neid sinitada, Marla. Mida teeb minu kaunitar? Minu lõvitüdruk. Peseme need puurid ka varsti ära. Nad on need päris mustaks teinud, sõbrad. Selle puuri jaoks on meil umbes pool tundi tööd jäänud. Las ma teen selle ära. Siis tulen tagasi ja pesen puurid ära. Ja siis Reina. Mida teeb minu kaunitar?
ei, ärge puudutage teda. Ja siis jagame need toidud laiali. vaata, kus meie see rammas on. Kuidas see rammas rase ei olnud, vend? ma ei saa aru, sõbrad. Loom on päris paks. tal on ka kõndides raske. kuule, ma vaatasin ultraheliga. Poegaga midagi pole. me katsusime tema udarasid. ta ütles, et loom on paks. ma siis küsisin, miks tal siis kõndides raske on. ta ütles, et see on kaalust. ta vaatas ultraheliga nii paremalt kui vasakult poolt. Poega ei olnud, noh. mina olin ka lootnud, et ta on ilusasti tiine, aga ei olnud. nojah, loodame, et järgmises tsüklis meil on juba jäär olemas, saavad paarituda ja saame talle poja, sõbrad. kui jumal lubab. olgu, beebid, ma toidan teid. tule, annab neile natuke heina. Tulž, las ma panen teid tööle, tule. tulge nüüd, need ei tohi välja joosta. anname neile süüa ja heina ära. jookse, Ponjuk. tulge kiiresti, Uigar, tule. Uigar, tule. kui Uigar on siin, siis ma ei muretse, ta hoiab kõik koerad kinni. peatu nüüd, peatu, beebi. Teie ärge tulge, kallis. vend, pane see üles katusele. anna siia või, ma panen ise. oota nüüd. Nad ei jäta meid nüüd rahule. laseksime talled lahti, kas sobib? laseksime talled lahti ja anname neile süüa. me peame ka kitse lüpsma. tule siia mu talle. tule nüüd, tule. mida sa teed? mis juhtus, kas sul on kõht tühi? mis on, beebi? oota, ma annan sulle veel piima, oota. vaata, seda taskunuga on mul nüüd vaja. kus see taskunug on? ma panin taskunoa üles, Taifun. oota, neile teeme uue heinarulli lahti. kurat, nendele lurjustele ei jätku heinarulle. heinapalli panime viimati. ta armastas teda väga. Nad lõpetavad rullid ära. seal oli nuga, eks? kas sa lüpsad kitse, Uigar? jah, ta ei viitsinud. me võtame selle kalbist ja kõigest muust välja. oota, kitsed välja vaata, kiiresti. kitsed tormasid jälle siia. no välja nüüd. Nonii. Kits välja. vend, tol päeval, kui ma heinu ladusin, ajasid need kitsed mind hulluks, sõbrad. mitte vä. Nad ronivad peale ega lase rahulikult olla. kuule, kuidas siin hein lõhnab, mašallah. tule. Uigar, aja need kitsed sealt minema. Uigar teeb selle töö ära. tulge nüüd. olgu, ma tean, et teil on kõht tühi. oota, ma annan nüüd ka heina. heina peale panen ka sööta, sõbrad. Nad söövad seda just nii. keegi ütles, et sa pead heinapalli peal tolmu maha raputama. ootame, vaatame. kas sa võtsid selle välja, siis pange uks kinni, et kanad sinna sisse ei läheks. kas ma peaksin ka puhastama? puhasta, jah. kas sa näed? Need vatitupsud lambad, sõbrad, kogu aeg nügivad neid sarvedega. mu vend ütleb, võta see rohi ja löö tolm minema. keegi kirjutas nii kommentaaridesse. ta ütles, raputa selle tolm ära, see teeb kitsed haigeks. nojah, neist said asja. Need on nüüd uued õpipoisid. Neile õpetan 2-3 päevaga töö selgeks, siis saan ise puhata. kas ma võin midagi öelda, Taifun abi? ma vist ei saa arugi, kuhu magama kukun. sa paned mind nii palju tööd tegema. näed, ütleb veel, et paned mind tööle. kas te siis tõesti nii palju tööd tegite? varsti hakkate puure koristama. õde, sina ju armastasid loomi. kas sa ei öelnud, et sa armastad neid? võta üks pilt minu Bonjuku väärikusest. minu Bonjuku. see sobib minu pojale. mu kallis, mis juhtus? tule. tule siia, las ma kallistan sind. tule. Bismillah. mis juhtus? kas sul on kõht tühi, jah? kas sul on kõht tühi, kallis? kas anname sulle süüa? jaa. oota, ma varsti lüpsan karamelli, eks ole, beebi? varsti lüpsan, kallis. las see nüüd natuke siin ringi jalutab, saab värsket õhku. siin võib ta määrduda. koerafal. tulge, lähme välja, vaatame. kuule, Tede, anna meile natuke privaatsust, poiss.
Roki, ära tule sisse, tule kohe kiiresti mulle järele, tule! Tule, Roki, tule, Roki, tule, Roki! Sõbrad, nüüd jätkame järgmisest päevast. Eile ei saanud me siin valmis, jäime õhtuni. Ma kinnitasin selle ühe osa ära, aga teised küljed on veel tegemata. Tõenäoliselt ma ei hakka ülaosa võrguga eriti katma. Paistab, et panen sinna päikesesirmi peale. Nüüd on mu esimene töö teha sellele uksele üks lükandlukk. Eile jäi ka natuke silma. Käisin haiglas, lasin hommikul silma pesta. Mu silmad on ka natuke häiritud, aga ma mõtlesin, et see töö saaks täna valmis. Nii, nüüd teeme selle lükandluku kiiresti korda. Bismillah, paneme selle generaatori käima. Nüüd tuulde, vend. Ma tahtsin just kruvi keerata. Aga puur on ka kinni jäänud. Mõtlesin, et ei hakka üldse keevitamisega jamama. Mõtlesin kruvi panna, aga seegi ei tööta. Hala, soja! Oota nüüd. Meie lukk on nüüd väga hea, vend. Meie lukk on väga hea, sõbrad. Nüüd. Oleks olnud hea, kui me oleks saanud ka selle ülemise osa natuke korda teha. Sõbrad, mu silmad said keevitusest viga. Ma ei taha ka eriti rohkem vaeva näha. Ei õnnestunud, sealt nurgast. Las ma pigistan selle niimoodi kinni. Oota nüüd. Teeme sirge vormi. Mis teha? Midagi muud pole teha. Nüüd need ülemised jäid ukse külge kinni. Proovime nüüd. Noh, sellele vend peame ülevalt veidi tuge andma. Kuna latraud on allpool. See paindub niimoodi, eks. See peab olema niimoodi üleval. Kui see paindub, siis ülemine võrk käib vastu. Ehk siis igal juhul peame siia posti panema, sõbrad. Muidu ei lähe see tööle. Sest kui ust avada, siis see puutub vastu ust. Ehk siis uks avaneb niimoodi. Tegelikult piisaks ka sellest. Kas pole nii? Tegelikult piisaks ka sellest. No ma võiks just täiesti lahki teha. Kui see nii sirgelt seisaks, näeks see muidugi parem välja. Oota, tüdruk, oota, Natasha, nüüd. Tule teeme siis ühe pilli. Kuna betoonide otsad on ka teravad, torkavad need kogu aeg inimesele sisse. Sellepärast ongi raske. Tegelikult ma panen siia nüüd ühe laua. Kuni ma oma töö ära teen, siis võtan laua ära.
kui see niimoodi seisab, vaata see paindus, nägid? Las see seisab nii kaua, kuni me oma töö ära teeme ja need ära keevitame. Siis leiame sellele lahenduse. Las ma toon selle keevitusaparaadi nüüd sisse. Natasha, tule välja! Tule välja, tüdruk, vaatame! Ma pumpkeevitan selle siia, et see lahti ei läheks. Vennas, nüüd peame ka pealmisosa korralikult tegema. Selle põhjuseks on meie Isabel ei püsi paigal. Ta põgeneb sellepärast. Ma ei tohiks keevitusleeki vaadata, see pimestab mind. Tavaliselt peaksin maski kandma. Praegu ei saa ma ka maski kasutada. Seda valu teavad ainult need, kes on kellele keemituskaar silma on löönud. Milline valu see on? See valutab väga hullult, sõbrad. Anna sealt elektrood. Siin on ka kõik korras. Mõned tükid on veel jäänud, need teeme teiselt poolt ära, vend. Oi, selle kuuma ilmaga ei saa seda keevitust üldse teha, tead. See teeb inimese täiesti läbi. Nüüd, kuidas me siia avame, oota korraks. Siin on ka päris suur vahe sees. Me peame selle täitma. Nüüd, vend, ma lõpetasin kogu keevitamise ära. Jäi veel paar väikest kohta. Ma ei hakka ka liiga palju pingutama, sõbrad. See pimestas mind. Kui me veel rohkem pingutame, tekib probleem. Praegu keevitasin tagant, külgedelt, igalt poolt. Need kohad on tugevad. Siit lõikame ära. See koht on üleliigne. Selle kohendan hiljem. Nüüd on meil selline presend olemas. See presend on ka suur. Proovin korra, vaatame, kuidas see siia sobib. Teeme selle lahki, vend. Tütreke, mida sa teed, seina? Kas ma annan sulle selle koha? Noh, mu kallis, ma panin isegi tugitooli sisse, vaata. Siin läks päris luksuseks. Tulž! Selle siit! See on ka päris suur, vend. Nüüd, vend! Ma tõmbasin selle katte peale. See on väga suur, sõbrad. Üks külg jäi väga pikaks. See ei sobi siia. Praegu on see lihtsalt proovimiseks. Lautasin selle lihtsalt peale, et näha, kuidas see välja näeb. Ma ei pingutanud seda ka. Vend, tule sisse! Nüüd sai kõik hästi puhas. Varsti lähen turule. Tule siia, tütreke. Kus mu ilussake on? Kas jätan su siia, kui lähen? Mis sa arvad, lapsuke? Mul on ka tüdrugud. Tegelikult see sinine ka ilus. Praegu on põrand, vend. Me panime telgi maha. Väga jahe on. Mõnus tuul puhub. Väga ilus sai. Mis te arvate, kas ma peaksin siia valget katet võtma või sinist katet võtma? Või peaksin võtma seda tavalist tumerohelist varjukangast, sõbrad? Kirjutage kommentaaridesse. Kui ma turule lähen, ostan selle vastavalt sellele. Ma ei võta täpselt selle koha mõõtudes. Näiteks, kui siin on 3x3, siis võtaksin 4x3. Kui me ühe külje niimoodi pooleldi kinni katame, siis vähemalt peatab see ka küljelt tuleva päikese. Praegu minu arvates sai 10/10, 5 tärni. Kas ma võtan selle posti siit ära? Võtan ära. Muidugi, ülemise osa keevitus sai otsa. On kohti, mis on üksikult, aga sinna ei suuda koer niikuinii kunagi sisse pääseda. Katsime pealt ära, nüüd on kõik korras. Edaspidi jääb proua Isabel siia. Ausalt öeldes mulle väga meeldis. Tubli töö tegime. Mis te arvate, kui palju selle puuri maksumus võis olla? Kirjutage kommentaaridesse. Vaata, kui palju see maksma läks. Õigesti arvajale ütlen, tubli! See koht, mida te näete, võib-olla paistab väljaspoolt lihtne. Ma ei tea, kuidas see teie silmis välja näeb. Vaatame siis, kes suudab ära arvata, kui palju see maksma läks. Mulle väga meeldis, tõesti ilus sai. Praegu jätan isegi selle tüdruku siia.
proovime siis, kas ta põgeneb siit või mitte. kui me tagasi tuleme, praegu pole tal kuhugi põgeneda. ta peab maa sisse kaevama, kui tahab välja saada. aga mulle tõesti väga meeldis. hei, Asie! tüdrukud, ärge tehke pahandust, minu ulakad tüdrukud. oota, ei, tütreke, vaata. Asie, ta võib sind lüüa, vaata ette. oota, viime need välja, vend. tütreke, sina oota. Asie, mine edasi. Asie, mine edasi. Asie, mine edasi, kallis. ta võib sulle kallale tulla, mine välja. Asie, kas sa tuled välja? oota korraks, ära selle teiste koertele sega. see on uus, vaata. oi, mu kallis, tulge sealt välja, tule, aitab küll. Näbi seina. sina jää siia niimoodi, eks? ma ootan teid 10 palli süsteemi sinnet, vend. müüma lähen ja panen oma silmadesse ühe tilga. tõenäoliselt lähevad mu silmad veel hullemaks, aga mis teha, vend, me pingutasime, et see läbi saaks. olge tublid, ma armastan teid väga. ärge unustage, videole meeldib vajutada ja kanali tellida. hoolitsege enda eest hästi, olge tublid, nägemist. olge terved, mu sõbrad.